Halo, selamat siang teman-teman. Sekarang saya lagi di dekat Puskesmas Mojo. Ini ada lahan kosong, sawah, tanah kosong. Kita coba mancing di sini ya. Siapa tahu ada petiknya. Gak tahu nih, boleh dipancing apa enggak. Kita coba di sini. Karena nanti kiranya nggak boleh mancing ya kita pergi. Ya, oke teman-teman, kita mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Luasnya sudut Puskesmas Mojo nih, mentok. Oke teman-teman, pelampung sudah saya lepas. Mudah-mudahan dapat ikan petok atau ikan lainnya. Bismillah, kita lihat ya. Nih tanah kosong, rawa-rawa kayaknya. Tenang airnya. Kita nikmatin ya teman-teman suasananya. Prospek kayaknya, tapi nggak ada tempat buat teduh alias panas. Oke teman-teman, ternyata ikannya diingonin, barusan disamperin Bapak Sapam. Ada ikan nila sama ikan gabus. Kita terpaksa geser dari ikan yang lain. Pot mancing mana? Tetap semangat mancing mania, yes.